Sa CCTV footage na inikan sarong hotel sa Banuan, Candaraga, mailing ang basang na paglaog kang sarong babayi na nakasulot ning itom na bado asin naka-short na yellow. Pasado alauna ning maagahong kang nakaaging Lunes, Nobyembre 13. Hagup man sa video, ang paglaog kang babayi sa kada kwarto sa ikaduwang iskalon kan hotel. Dangan sa pagbaba kay ni, mailing na may bitbit na ang nasambit na babayi na sarong cellphone. Maging ang 25,000 pesos na nasa kahakang counter kang hotel ang natabagman kan babayi. An insidente, naipabot man tulos sa Karaman, Candaraga Municipal Police Station na marikas na nagkondusir ning hot pursuit operation. Mag-alas 2 ning hapon kan parehong aldaw, nasusog ang sospek sa syudad na ning Legazpi na nagpurbar pasubot na magdulag sa otoridad. Pinagkanta ko natin ng investigation, yung tsaka follow up ng ating mga personnel. So, kapag kahiling nindakan CCTV, inakilala nila dahil pamilyar. May mga dati ng record. So, kinuha yung ating Rogues Gallery. Pinakita sa biktima, isa-isa. Positively identified yung suspect. Yun din ang nagmatch talaga doon sa nakita sa CCTV. Ang suspect na pigbistong si alias Lisel, 32 anyos asin residente kan Barangay Cabraran, Pequeño Camalig. Na ito sa mga previous, tapos na. Tapos, parang meron pa nga siya sa na nakomit din sa iba. Hindi lang natin sure kung may mga CCTV pa kasi tayo nakita, mga pinorward ng ibang source. Nakita rin siya kumukuha ng alak sa isang tindahan. So, hindi lang natin alam kung saan particular yun or nagreklamo ba yung biktima. Sa presente, nasa kustudiya na Candaraga PNP ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal